Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah balik lagi ke channel aku, Hera Hardianti. Nah Mams, aku mau sharing dan cerita nih ke kalian semua. Kita tahu ya sama-sama kalau cuaca lingkungan sekarang tuh lagi kayak nggak bersahabat banget nih, apalagi untuk anak-anak. Faktor lingkungan banyak yang sekarang tuh kan debu, asap, polusi, dan juga lagi musim kemarau, apalagi kan panas terik kayak gitu. Jadi anak tuh nggak cuma anak, kita juga orang dewasa sering banget nih terkena batuk pilek. Kalau kita dewasa bisalah ya menanganinya, cuman gimana nih sama anak-anak? Nah apalagi kalau anaknya ini udah bersekolah nih, tambah lagi tuh satu anak di kelas yang batuk pilek udah ada nular semuanya. Siapa yang ngalamin kayak gitu? Kayak aku juga, jadi kayak yang emak tuh pusing banget, satu bulan tuh bisa berapa kali tuh batuk pilek. Nah jadi dari kejadian itu nih aku mau sharing lah gitu ya sama kalian, gimana sih biar anak tuh nggak mudah terkena gitu kan batuk pilek, nggak mudah ketularan lah gitu kan batuk pilek dari temennya. Dan terus juga nih kalau udah terlanjur batuk pilek nih, gimana menanganinya di rumah? Apakah harus minum obat terus? Padahal sebenarnya batuk pilek itu nggak perlu obat loh. Nah yuk kita simak ya, kita sharing. Nah yang pertama, gimana nih cara mencegahnya? Tentunya kita juga harus tahu dulu apa aja nih penyebab batuk pilek itu. Yang pertama itu bisa dari paparan virus, juga imun tubuh yang nggak kuat, terus juga lingkungan ya terpapar asap, debu segala macam itu, dan juga bisa ada dari alergi. Nah kalau kita udah tahu nih apa pencetus anak batuk pilek, insya Allah kita tuh kayak lebih mudah gitu loh menanganinya. Nah yang pertama, kalau misalkan dia tuh bersekolah ya, anak sekolah, harusnya yang batuk pilek itu kalau lagi batuk pilek udah istirahat dulu di rumah sampai sembuh. Kalau bisa itu kan kita nggak bisa mengontrol orang lain ya, jadi kita bisa mengontrol anak kita sendiri. Anak kita bisa kita pakaikan masker. Kalau dia nggak nyaman ya setidaknya ketika berkumpul sama teman aja gitu kan pakaikan masker. Kemudian juga anak kita harus kita ajarkan sering-sering cuci tangan karena itu sangat berpengaruh sekali. Nah kemudian jangan lupa juga makan makanan yang bergizi. Terus juga harus kita konsumsi buah, sayur yang kayak gitu. Nah itu mencegahnya, istilahnya yang bisa kita lakukan gitulah ya, usaha kita. Toh misalkan nanti akhirnya juga tertular juga nih karena gempuran sana sini pada batuk pilek, akhirnya kena juga ya udah gitu. Batuk pilek itu kata dokter sebenarnya bisa sembuh sendiri dalam waktu maksimal 2 minggu. Cuman kan kasihan anak nih kalau selama 2 minggu itu batuk pilek gitu kan. Jadi apa yang bisa kita lakukan pada orang tua di rumah, kita bisa lakukan di rumah, yaitu dengan cara satu, banyak-banyak istirahat nih anaknya nih, dia perlu istirahat. Kemudian juga beri anak konsumsi vitamin C. Nah kemudian kalau anaknya udah di atas 1 tahun bisa kita kasih madu. Kemudian juga kalian bisa nih olesin ke bagian dada anak, leher dan juga punggung, terus telapak kaki dengan balsem khusus anak ya, atau oil-oilan kayak gitu. Dan juga kalau ada diffuser itu lebih baik. Nah itu tuh cukup untuk melegakan pernapasan anak. Nah yang terakhir adalah perbanyak minum air putih. Nah Mams, itu dia tadi sedikit sharing aku dan juga cerita aku yang aku alami nih tentang batuk pilek pada anak. Nah kalau kalian punya cara lain ataupun mau sharing gimana cara mengatasinya, boleh banget kita sharing bareng-bareng di kolom komentar. Jangan lupa komen ya. Nah segini dulu video dari aku, sampai ketemu di video aku selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.